Bańka, jaka jest, każdy widzi, mianowicie jest okrągła. Ściśle rzecz biorąc, w momencie jak ją wydmuchujemy, nie musi być okrągła, bo na samym początku jest jeszcze trochę wydłużona. Ale nie jest to położenie stabilne. Taka bańka się będzie zmieniać i po pewnym czasie, jeśli jest dostatecznie mała, to jej kształt się ustali i będzie to kształt okrągły. Tak mówi doświadczenie. Natomiast można sobie zadać pytanie, czy da się wydmuchać jakikolwiek inny kształt. Na przykład kształt torusa, czyli takiej dętki rowerowej albo donata, jak kto woli. Czy gdybyśmy mieli odpowiedni przyrząd do dmuchania baniek, czy może udałoby się nam taką wydmuchać? Albo taką w kształcie hantli, czyli w gruncie rzeczy sfery, tyle że w ciasnym gorsecie? Poświęcimy więc uwagę właśnie temu pytaniu. Dlaczego bańka rzeczywiście musi być okrągła? Zaczniemy od małego wytłumaczenia fizycznego, skąd w ogóle się bierze to, że bańka nie jest płaska, tylko ma jakiś taki zakrzywiony kształt. Po pierwsze, chodzi o to, że na mydlaną błonę, zaznaczoną czarną kreską, z obu stron działa ciśnienie powietrza. Z bańką jest tak, że na zewnątrz jest ciśnienie atmosferyczne, a do środka bańki my wtłaczamy powietrze pod trochę większym ciśnieniem i to ciśnienie, gdyby błona była płaska, to ciśnienie powodowałoby przepychanie błony, ona by się poruszała. I oczywiście decyduje tu różnica ciśnień, bo ciśnienie jest z jednej i z drugiej strony. Nie jest istotna proporcja, tylko dokładnie różnica, czyli wypadkowa siła. To, co się dzieje w rzeczywistości, to nie jest pchanie błony, tylko wygięcie. Większe ciśnienie z lewej strony, czyli od wnętrza bańki, powoduje wygięcie tej błony. Im większa różnica ciśnień, tym proporcjonalnie większe jest zakrzywienie. Ta ostatnia obserwacja nosi nazwę prawa Younga-Laplace'a. Tutaj już wprowadziłem pewne oznaczenia. Jeśli oznaczymy interesujący nas punkt jako A, ciśnienie z lewej i z prawej strony P1 i P2, przy czym to zależy od A, stąd to A w nawiasie, to różnica tych ciśnień P1 od A odjąć P2 od A jest proporcjonalna do zakrzywienia. Dokładnie, jest równa pewnej stałej. Ta stała zależy od tego, z czego zrobiliśmy błonę mydlaną, ale jest tu o tyle nieistotna, że dla konkretnej bańki w każdym punkcie ta sigma jest tą samą dodatnią liczbą, pomnożonej przez średnią krzywiznę w A. Co to dokładnie jest średnia krzywizna, powiem za kilka slajdów. Na razie wystarczy wiadomość, że jest to pewna miara zakrzywienia błony. Natomiast co może się stać w innym punkcie? Oczywiście prawo jest prawdziwe dla każdego punktu. P1 od B, P2 od B, H od B spełniają podobne równanie. Ale jak związać jedno równanie z drugim, żeby coś powiedzieć o tej błonie? Otóż przyda się nam prawo Pascala, znane pewnie ze szkoły, które mówi, że gaz, w szczególności powietrze, lokalnie ma to samo ciśnienie, o ile jest w stanie stacjonarnym. W tym przypadku nie wszystkie ciśnienia są równe, bo wewnątrz i na zewnątrz bańki ciśnienie może być różne. Natomiast już na przykład P1 od A musi być równe P1 od B, podobnie P2 od A i P2 od B. I w rezultacie upraszcza nam się równanie. Po lewej stronie mamy różnicę ciśnień P1 odjąć P2, która jest taka sama w każdym punkcie, a po prawej mamy sigma razy średnia krzywizna w danym punkcie. Wniosek jest taki, że bańka tworzy powierzchnię o stałej średniej krzywiźnie, bo skoro lewa strona jest stała, to i prawa strona musi być stała. I to jest punkt wyjścia do naszych matematycznych rozważań. Zanim wyjaśnię, czym jest średnia krzywizna, spójrzmy na kilka przykładów powierzchni o stałej średniej krzywiźnie. Najbardziej znanym przykładem jest sfera. Sfera jednostkowa ma dokładnie średnią krzywiznę równą 1. Innym jest walec. Taki jak tutaj z kolei ma średnią krzywiznę 1/2. Katenoida. Trochę mniej znany przykład, jest trochę jak walec, ale zwężony w środku. Jest to powierzchnia o średniej krzywiźnie równej 0. I jeszcze jeden przykład, może trochę zaskakujący.
Jeśli weźmiemy kształt litery Y, czyli 3 półpłaszczyzny spotykające się wzdłuż brzegu pod kątem 120 stopni, to taki kształt też ma średnią krzywiznę równą 0. Tutaj może należałoby uprzedzić, że oczywiście półpłaszczyzny same w sobie są płaskie zupełnie i mają średnią krzywiznę 0. Natomiast da się wyrazić, czym jest średnia krzywizna w tym miejscu, w którym one się spotykają, i akurat dla kąta 120 stopni wychodzi 0. Od razu możemy zobaczyć, czym to się różni od sfery. Ten kształt litery Y ma osobliwość, wspólne spotkanie tych 3 półpłaszczyzn, więc być może w ogóle nie nazwalibyśmy go powierzchnią. Katenoidzie, zależnie od punktu widzenia, można zarzucić to, że ma brzeg. Bańki, jak wiemy, brzegu nie mają, są zamknięte. Lub gdyby kontynuować katenoidę w nieskończoność, to wtedy byłaby nieograniczona. W przypadku walca jest tak samo. Albo ma swoje 2 denka, te 2 okręgi na górze i na dole, albo walec opisany tym równaniem przedłuża się w nieskończoność. W ten sposób widzimy, że wśród różnych przykładów powierzchni o stałej średniej krzywiźnie sfera jest wyjątkowa. I to właśnie udowodnił rosyjski matematyk Aleksandr Aleksandrow w swojej pracy z 1958 roku. Ta praca ma 5 części. Tutaj widzimy fragment 5, ostatniej z tych części, która zawiera dowód interesującego nas twierdzenia. Jest ono następujące. Sfera jest jedyną powierzchnią o stałej średniej krzywiźnie, która jest gładka, czyli nie posiada osobliwości samoprzecięć, takich jak kształt litery Y, jest spójna, czyli powiedzmy jest w jednym kawałku. Nie rozważamy takich rzeczy jak 2 sfery osobno. Jest ograniczona, w odróżnieniu na przykład od nieskończonego walca lub katenoidy, jest domknięta i nie posiada brzegu. Co oznacza, że nie rozważamy też takich powierzchni jak walec lub katenoida ucięte na jakiejś wysokości. W tej samej pracy jest też wniosek na temat kształtu baniek mydlanych. W tłumaczeniu na polski mówi on po prostu tyle, że bańki są okrągłe. Oryginalna praca Aleksandrowa jest dosyć lakonicznie napisana, więc tym, którzy są zainteresowani zgłębieniem całej teorii za tym stojącej, polecam artykuł napisany przez mojego kolegę Alana Changa. Można w nim znaleźć wszystkie szczegóły dowodów twierdzenia Aleksandrowa. Link jest dostępny w opisie. Czas powiedzieć kilka słów o krzywiźnie. Na razie o krzywiźnie po prostu, a nie o średniej krzywiźnie. Na rozgrzewkę rozważymy przypadek dwuwymiarowy, kiedy mamy jakiś kształt na płaszczyźnie i chcemy powiedzieć, czym jest jego krzywizna w wybranym punkcie A. Definicję można wprowadzić w taki sposób, że przeprowadzamy ten kształt tak, żeby punkt A trafił w początek układów współrzędnych i w dodatku, żeby ten kształt lądował poziomo, czyli żeby styczna w A była pozioma. Następnie, jak już mamy nasz kształt w odpowiednim miejscu, to dobieramy funkcję kwadratową ax² plus bx plus c, której wykres najlepiej przybliża nam ten kształt. Widać, że w tej chwili parabola jest w złą stronę w ogóle, więc odwrócę znak A na dodatni. Ale może najłatwiej jest zacząć od C, mianowicie wybrać C równe 0, tak żeby parabola przechodziła przez punkt A. Następnie B, jak widać, też należy dobrać równe 0, żeby parabola była pozioma w tym punkcie. Właściwe A można wybrać na oko, jak się przybliży. Można tak oczywiście w nieskończoność, ale wydaje się, że to jest dobre przybliżenie, a równe mniej więcej 2. Da się obliczyć optymalne A, około 1,96 z groszami, natomiast krzywiznę tego kształtu, tej krzywej tak naprawdę, definiujemy jako dwukrotność tego optymalnego A, czyli w tym przypadku niecałe 4. Spójrzmy na 3 przykłady. Pierwszym niech będzie po prostu półokrąg. Jeśli interesuje nas krzywizna w takim punkcie, to zamiast przesuwać wszystko tak, żeby ten punkt wylądował w początku układów współrzędnych,
można ten układ współrzędnych umieścić we właściwy sposób w tym punkcie. Po prostu tutaj będzie oś x'ów, a tutaj oś y'ów. I wtedy ta optymalna parabola jest już tutaj automatycznie wyznaczona, wygląda tak. I półokrąg jednostkowy okazuje się mieć krzywiznę równą 1. Niezależnie jaki punkt wybiorę, to chociaż w każdym punkcie ta parabola jest inna, ale za każdym razem ma dokładnie ten sam kształt i krzywizna jest wszędzie równa 1. Spójrzmy na inny przykład. To będzie parabola y równe x². I wydawałoby się, że najlepszą przybliżającą parabolą jest ona sama. To jest funkcja x². Krzywizna jest równa w związku z tym 2. Ale okazuje się, że jak weźmiemy punkt inny niż wierzchołek, to parabola tak naprawdę robi się coraz bardziej płaska. Jeśli patrzymy na funkcje kwadratowe w tym nowym, zielonym układzie współrzędnych, to najlepszym przybliżeniem nie jest ta wyjściowa parabola, tylko inna, bardziej płaska. Krzywizna jest mniejsza, im dalej idziemy od wierzchołka. W wierzchołku ma swoje maksimum równe 2. I ostatni przykład, sinusoida. W sinusoidzie można docenić, że są miejsca, gdzie jest płaska, tak jak tutaj, i są takie, gdzie jest bardziej zakrzywiona. Tutaj ta krzywizna dochodzi do π² w tę lub drugą stronę. Pozostaje jeszcze powiedzieć, czym jest średnia krzywizna powierzchni w 3 wymiarach. Tutaj na potrzeby ilustracji jako powierzchnię przyjąłem wykres funkcji kwadratowej dwóch zmiennych, czyli funkcji postaci ax² plus 2bxy plus cy², dla pewnych konkretnych wartości ABC. Jest ona widoczna na niebiesko tutaj. Dotychczas nie mówiliśmy o krzywiźnie powierzchni, tylko o krzywiźnie krzywej. Żeby zobaczyć tu jakąś krzywą, można dokonać cięcia. Powiedzmy, że na tej powierzchni interesuje nas ten punkt, początek układów współrzędnych. Możemy w tym punkcie ciąć różnymi płaszczyznami prostopadłymi do powierzchni i każde takie cięcie da nam jakiś przekrój. W przekroju mamy jakąś krzywą, dla której można obliczyć krzywiznę. Zobaczmy, jaka jest zależność krzywizny od wyboru cięcia. Wygląda sinusoidalnie. Tutaj jest dodatnia, tutaj jest ujemna, czasami przechodzi przez 0. Co możemy zrobić z tymi wszystkimi krzywiznami? Otóż możemy wziąć średnią. Ta średnia w tym przypadku jest na poziomie minus 0,4. Można zobaczyć, że dla naszego wyboru ABC, który jest tutaj, 1, 2 i minus 1,4, ta średnia krzywizna jest dokładnie tym samym, co suma A i C. To nie jest przypadek. Można się przekonać, że to ogólna zasada. Podsumowanie może być takie, że jeśli mamy do czynienia z dowolną powierzchnią, to robimy to samo, co wcześniej z krzywą, czyli umieszczamy ją w początku układów współrzędnych, tak żeby leżała poziomo. Znajdujemy funkcję kwadratową, która ją najlepiej przybliża, przy czym w tym przypadku to będzie funkcja kwadratowa dwóch zmiennych, tak jak tutaj. I dla tej funkcji kwadratowej wystarczy zsumować współczynniki A i C. Ta ilustracja służyła przekonaniu nas, że jest to samo, co gdyby te powierzchnie ciąć różnymi płaszczyznami i uśrednić wyniki wszystkich tych pomiarów. Posiadając tę wiedzę, możemy przejść do właściwego dowodu. Otóż średnia krzywizna posiada właściwość, którą nazywamy zasadą maksimum. Tak zwana słaba zasada maksimum mówi, że jeśli mamy dwie powierzchnie P i M i P leży ponad M, ponadto stykają się w jakimś punkcie we wnętrzu, tutaj w punkcie A, to w tymże punkcie A średnia krzywizna M nie przekracza średniej krzywizny P. Ta zasada odpowiada intuicji, że skoro P leży ponad M, to musi być bardziej zakrzywiona niż M i w związku z tym ma większą średnią krzywiznę. Dowód przebiega następująco.
Tak jak w definicji średniej krzywizny, przyjmujemy taki układ współrzędnych, w którym obie powierzchnie leżą poziomo punktem A w początku układu współrzędnych. Dalej spójrzmy na funkcje kwadratowe, których wykresy najlepiej przybliżają odpowiednio m i p. Skoro p leży ponad m, to również wykres jednej z tych funkcji leży ponad wykresem drugiej, a to przekłada się na nierówność między tymi funkcjami kwadratowymi. Dla m to będzie funkcja ax² plus 2bxy plus cy², przy czym oczywiście dopisałem indeks m, żeby było wiadomo, że to są współczynniki dla m. Analogicznie jest dla p. Przyjmując x równe 1 i y równe 0, można stąd odczytać nierówność między współczynnikami a dla obu powierzchni. Przyjmując na odwrót, czyli x równe 0 i y równe 1, dostajemy to samo dla współczynników c. Z tych dwóch nierówności z kolei wynika nierówność między sumą am i cm, a sumą ap i cp. Zgodnie z definicją, to dokładnie oznacza nierówność między średnią krzywizną m a średnią krzywizną p w tymże punkcie A. To jest koniec dowodu słabej zasady maksimum. Spójrzmy jeszcze na pożyteczne przeformułowanie tej samej zasady. Mianowicie jeśli z góry założymy, że m i p mają stałą średnią krzywiznę, przy czym m ma większą, to zgodnie z tym, co widzieliśmy przed chwilą, nie mogą się stykać we wnętrzu. A to dlatego, że ze stykania się we wnętrzu wynikałaby odwrotna nierówność. Dla porządku zaznaczę jeszcze, że to sformułowanie nie obejmuje przypadku, kiedy te dwie powierzchnie się stykają, ale w punkcie na brzegu. Dobrze, to jest słaba zasada maksimum. Do dowodu twierdzenia Aleksandrowa będzie potrzebna tak zwana silna zasada maksimum. Wygląda ona bardzo podobnie. Zakładamy, że powierzchnia P leży ponad powierzchnią M, zakładamy, że średnie krzywizny obu powierzchni są stałe i dodatkowo zakładamy ich równość. Zasada mówi, że wówczas te powierzchnie nie mają prawa stykać się we wnętrzu. Chyba że się całkowicie pokrywają, to jedyny wyjątek. Ta sama zasada posiada również wariant brzegowy, mianowicie powierzchnie nie mogą też stykać się na brzegu w sposób pionowy. To znaczy, wykluczony jest przypadek, gdy stykają się na brzegu i styczna do obu powierzchni w tym punkcie jest pionowa. Tego twierdzenia nie będziemy dowodzić. Jest nieco trudniejsze od słabej zasady maksimum, więc zaznaczam ją jako czarną skrzynkę i przechodzimy wprost do kluczowej idei dowodu. Jest nią metoda wymyślona przez Aleksandrowa, a nazwana później metodą ruchomych płaszczyzn. Z powodu, który za chwilę okaże się oczywisty. Mamy tutaj fioletowy kształt bańki i rozważamy różne płaszczyzny o ustalonym kierunku, tutaj poziome. Chcemy stwierdzić, że względem jednej z tych płaszczyzn bańka jest symetryczna. To znaczyłoby tyle, że obraz symetryczny bańki, zaznaczony na czerwono, pokrywa się z nią samą. Jak znaleźć taką płaszczyznę? Tu wchodzi właśnie idea ruchomych płaszczyzn. Będziemy patrzyli na tę część odbicia, która znajduje się poniżej wybranej płaszczyzny, więc to jest ten ciemniejszy, czerwony fragment. Zobaczmy, co się z tym fragmentem dzieje, gdy ruszamy płaszczyzną z góry na dół. Póki płaszczyzna jest wysoko, ten fragment jest po prostu pusty. Potem zaczyna się pojawiać, jest mały, powiększa, przez dłuższy czas się zawiera w tej fioletowej oryginalnej bańce, a w którymś momencie przekracza, wystaje i już przechodzi coraz dalej. Interesujący dla nas będzie moment krytyczny, w którym ta czerwona część zaczyna wystawać poza fioletową bańkę. Oczywiście taki moment następuje, bo na początku ta część jest pusta. Potem rośnie i dopiero tutaj za chwilę zacznie wystawać. Co się dzieje w tym momencie? Mamy do czynienia z dwiema powierzchniami, fioletową i czerwoną. Ta czerwona, przynajmniej jej część poniżej płaszczyzny, leży powyżej fioletowej, a jednocześnie się stykają. Stykają się dlatego, że za chwilę, gdybym jeszcze trochę przesunął płaszczyznę, już czerwona by wystawała, więc w tym krytycznym momencie muszą się stykać. Co więcej, te dwie powierzchnie mają stałą średnią krzywiznę. Fioletowa bańka
dlatego że jest bańką, a czerwona dlatego że odbicie nie zmienia średniej krzywizny. Mamy tu więc do czynienia dokładnie z obrazkiem, który był w silnej zasadzie maksimum. W związku z tym wnioskujemy, że fragmenty czerwony i fioletowy muszą się pokrywać. Ale jeśli odbicie fioletowej bańki jest tożsame z nią samą, to znaczy, że jest ona symetryczna względem znalezionej właśnie płaszczyzny. I to był nasz główny cel, znalezienie płaszczyzny symetrii. Ale zanim przejdziemy dalej, odnotujmy, że tak naprawdę możliwe przypadki są dwa. Spójrzmy jeszcze na ten drugi. Otóż, co może pójść źle? Patrzymy, co się dzieje, jak ta czerwona część robi się większa i większa i większa, w tym momencie już wystaje. A chwilę wcześniej, w krytycznym momencie, owszem, stykają się, ale stykają się w punkcie brzegowym, to znaczy na płaszczyźnie symetrii. To jest szczególny przypadek, gdy stykają się one w sposób pionowy, czyli płaszczyzna styczna do obu tych kształtów w tym punkcie jest pionowa. I znowu, ten przypadek podpada pod silną zasadę maksimum. Czerwona powierzchnia leży powyżej fioletowej, stykają się pionowo na brzegu, mają taką samą stałą średnią krzywiznę. Stąd jest wniosek, że muszą się pokrywać i w związku z tym fioletowa bańka musi być symetryczna względem znalezionej płaszczyzny. Tak samo jak poprzednio. Stąd już jest tylko krok do końca. Odnotujmy mianowicie, co się dzieje ze środkiem ciężkości. Otóż symetria względem płaszczyzny zachowuje środek ciężkości, czyli środek ciężkości pierwotnej figury przechodzi na środek ciężkości figury odbitej. Teraz, jeśli znaleźliśmy płaszczyznę symetrii, czyli taką, dla której odbicie symetryczne przenosi naszą powierzchnię na samą siebie, to również środek ciężkości przechodzi sam na siebie. A to oznacza dokładnie tyle, że znajduje się na płaszczyźnie symetrii. Dalej, nikt nie kazał nam ruszać tą płaszczyzną góra-dół. Możemy dowolnie wybrać kierunek i naszą metodą ruchomych płaszczyzn znajdziemy płaszczyznę symetrii w zadanym kierunku. Można to podsumować w taki sposób, że nasza powierzchnia jest symetryczna względem każdej płaszczyzny przechodzącej przez jej środek ciężkości. I stąd już wynika, że badana przez nas powierzchnia musi zawierać jakąś sferę. Uzasadnienie jest nietrudne, po prostu ustalmy jakiś punkt z tej powierzchni, niebieski, i wybierajmy różne kierunki płaszczyzn. Skoro powierzchnia jest symetryczna, to znajduje się na niej odbicie tego wyróżnionego punktu. Możemy wybrać trochę inną płaszczyznę i znajdziemy nowy punkt. I tak dalej, i tak dalej. Skoro mamy symetrię względem każdej z płaszczyzn przechodzących przez środek ciężkości, to można tak dorysowywać kolejne punkty i w rezultacie otrzymujemy wszystkie punkty ze sfery. Koniec końców, jeśli powierzchnia zawiera sferę i jest spójna, to znaczy, że po prostu jest sferą. W taki sposób doprowadziliśmy do końca dowód twierdzenia Aleksandrowa. Ale wbrew wrażeniom, jakie można mieć ze szkolnych lekcji, matematyka nie kończy się na twierdzeniach, które ktoś kiedyś udowodnił, tylko się na nich zaczyna. Tak jest też w tym przypadku. Często się zdarza, że matematyków interesują nie tyle konkretne problemy, co metody, jakie wynaleziono do ich rozwiązania. I tak jest z wymyśloną przez Aleksandrowa metodą ruchomych płaszczyzn, która przyczyniła się później do rozwiązania wielu innych problemów zupełnie niezwiązanych z bańkami mydlanymi. A jeśli chodzi o same bańki mydlane, to można rozważyć problem podobny, ale jednak istotnie inny. Na przykład błony mydlane na zadanym konturze. Wyobraźmy sobie, że mamy dwa równoległe kółka z drutu, wsadzamy je do mydlin i wyjmujemy. Pytanie, jaki kształt dostaniemy? Jeśli kółka są oddalone, to po prostu dwa mydlane koła. Jeśli są blisko, możemy sobie wyobrażać, że na tych dwóch kółkach drucianych rozepnie się walec. Natomiast okazuje się, że nie, że to co dostaniemy będzie znaną nam już katenoidą. Co więcej, błony mydlane, wbrew pozorom, potrafią mieć osobliwości. Przykładami takich błon są kształt litery Y, który był wcześniej,
oraz kształt czworościenny. Najlepiej go opisać w taki sposób, że bierzemy czworościan foremny i łączymy środek czworościanu z jego krawędziami. Wygląda to następująco. Wspomniane tu zagadnienia badawcze do dzisiaj są bardzo aktywne, czego dowodem jest choćby Nagroda Abela, jaką Karen Uhlenbeck otrzymała w 2019 roku. Polecam obejrzeć towarzyszący wręczeniu nagrody popularno-naukowy występ Matta Parkera. Pozostaje mi podziękować w pierwszej kolejności mojej żonie Zosi za wykonanie muzyki, która posłużyła jako tło do filmu. Po drugie dziękuję pracownikom Biblioteki Instytutu Matematycznego PAN za znalezienie i udostępnienie mi oryginału pracy Aleksandrowa. Ten film nie powstałby też bez czasopisma popularno-naukowego Delta, w którym ukazał się mój artykuł na ten sam temat. Chciałbym też wspomnieć o narzędziach, jakich użyłem. Do stworzenia animacji posłużyła biblioteka Manim, stworzona przez Granta Sandersona z kanału Free Blue and Brown i rozwinięta przez społeczność Manim. Natomiast interaktywne diagramy powstały na platformie Desmos. Linki do diagramów są w opisie, można z nimi samemu poeksperymentować. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.